מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ל"ו עמוד א'. לאמיר נעמען דף ל"ה עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, בא לו אצל פרו, כהן גדול קומט ארויס פונעם מקווה, ער האט זיך געטוישט צו די ווייסע קליידער, ער איז גרייט אנצוהייבן די עבודה פון יום הכיפורים, ער גייט יעצט מאכן דעם פר, באלד גייט ער מאכן דעם שעיר להשם, דעם שעיר לעזאזל, ער גייט גיין מקריב זיין קטורת לפני ולפנים, די ערשטע זאך וואס ער דארף גיין איז גיין מאכן זיין פר, ער דארף האבן א כפרה, זיין שטוב דארף האבן א כפרה, אחיו הכהנים דארפן האבן א כפרה. און די ערשטע זאך איז בא לו אצל פרו, ער קומט צו זיין פר, און די משנה זאגט ס'איז זיין פר ווייל ער האט טאקע געצאלט דערפאר. ופרו היה עומד בין האולם ולמזבח, דעם פר האט מען אוועקגעשטעלט בין האולם ולמזבח. דאס הייסט אזוי, די משנה זאגט אונז א חידוש, בעצם נארמאל קדשי קדשים ווי מיר ווייסן דארף מען מקריב זיין אויפן צפון זייט, איז האט מען עס געשטעלט נארמאל דארט מיט די רינגלעך אויפן זייט פונעם מזבח אויפן צפון, דארט האט מען געשחט'ן אלע קדשי קדשים קרבנות. דא האט מען געמאכט אנדערש, כדי צו מאכן לייכטער פאר'ן כהן גדול, ער גייט דאך דא פאסטן א גאנצן טאג, ער אליינס דארף מאכן א גאנצע עבודה פונעם גאנצן טאג, האט מען עס אוועקגעשטעלט בין האולם ולמזבח. יעצט ראשו לדרום ופניו למערב. איז לאמיר זיך אביסל פארשטעלן דא ווי מען קומט אריין אין בית המקדש. מען קומט אריין בית המקדש, ערשט גייט מען אדורך עזרת נשים, מען גייט אויף די פופצן טרעפן, מען קומט אריין אין די עזרה. יעצט ווען מען קומט אריין אין די עזרה און איך קוק forward, פאר מיר זעה איך די היכל, אביסל ווייטער זעה איך די קדשי קדשים, דאס איז די מערב זייט. אז איך קוק צו מיין רעכטע זייט, זעה איך דארטן די צפון זייט, אז איך קוק צו לינקס, זעה איך די דרום זייט. זאגט מיר די משנה, די position וואס מען האט אוועקגעשטעלט די כיור איז, ראשו לדרום, ופניו למערב. דאס הייסט די כיור איז געשטאנען ראשו לדרום, מיטן קאפ צו דרום, אבער מען האט אויסגעדרייט די קאפ פון די כיור, ופניו למערב. כאילו אז די כיור קוקט אריין אין היכל, די כיור קוקט אריין דארטן צום קדשי קדשים. והכהן עומד במזרח ופניו למערב, די כהן, די כהן גדול וואס ער גייט דא מאכן א עבודה, ער דארף שטיין מיטן רוקן צום מזרח, דאס הייסט די רוקן איז צום שער ניקנור, און די פנים איז צום מזרח, צום היכל, צום קדשי קדשים. וסומך שתי ידיו עליו ומתוודה, און ער נעמט זיינע צוויי הענט און ער שטיצט זיך, און ער גייט דא זאגן וידוי, ערשט גייט ער מאכן סמיכה בכל כוחו, און שפעטער גייט ער זאגן וידוי. ומתוודה, וכך היה אומר און אזוי זאגט ער, אנא השם. און ווען ער זאגט השם מיינט מען נישט סתם זאגן די ווארט השם, נאר ער האט געזאגט דעם ווארט י' ק' ו' ק', האט ער ארויסגעזאגט דעם שם, אדער אנדערע זאגן אפילו א שם פון 42 אותיות, עויתי, זאלסטו וויסן איך האב געטון עבירות במזיד, פשעתי, כ'האב אפילו מורד געווען קעגן דיך, דיך אויפצורעגן האב איך געטון זאכן, חטאתי, כ'האב געטון זאכן בשוגג, לפניך אני וביתי, איך האב דאס געטון, מיין שטוב האט דאס געטון. איז דא מחלוקת וואס מיינט ביתי, מיינט עס זיין ווייב, מיינט עס זיין גאנצע שטוב? איז אנא השם איך בעט דיך, כפר נא לעוונות ולפשעים ולחטאים, שעוויתי ושפשעתי ושחטאתי לפניך אני וביתי, איך בעט דיך איך זאל האבן א כפרה. הכתוב בתורת משה עבדך, כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאתיכם לפני ה' תטהרו. איז ווייטער, ער זאגט אויס דעם שם, און ער זאגט דעם פסוק, והן עונין אחריו ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. יעדעס מאל וואס זיי הערן דעם שם פונעם כהן גדול, זאגן זיי, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. זאגט די גמרא, מאן שמעת ליה דאמר בין האולם ולמזבח צפון. ווער איז די מאן דאמר וואס האלט אז בין האולם ולמזבח דאס הייסט צפון? וואס הייסט? וואס איז די שאלה? זאגט אזוי, אינעם פסוק שטייט ושחט אותו על ירך המזבח צפונה. די תורה רעדט פון א קדשי קדשים קרבן. זאגט מיר די תורה צוויי זאכן. זאלסטו וויסן, ס'מוז זיין על ירך המזבח, אויפן זייט פונעם מזבח, און ס'מוז זיין צפונה, ס'מוז זיין אויפן צפון זייט. פשטות, ווי יעדע קדשי קדשים קרבן, לייג איך עס אויפן צפון זייט פונעם מזבח, און דאס איז די פלאץ וואס איך דארף גיין שעכטן א קרבן. איז פאר דעם פרעג איך דיר, אז דו קומסט מיר מיט עפעס א נייע פלאץ, וואס נישט ממש על ירך המזבח, ס'איז טאקע צפונה, אבער ס'איז נישט ממש על ירך המזבח. פרעג איך דיך, מאן שמעת ליה ווער איז די תנא וואס זאגט דאמר בין האולם ולמזבח צפון? ווער זאגט אז דאס הייסט אויך צפון? און אויף דעם ענטפערט די גמרא רב אלעזר ברב שמעון היא, זאלסטו וויסן דאס איז רב אלעזר ברב שמעון. דתניא איך וועל דיר ברענגען א ברייתא, און די ברייתא ברענגט מיר דא דריי שיטות. איזהו צפון. די ברייתא רעדט אדורך אונזערע נושא, וואס איז צפון? זאגט די ברייתא אזוי. די ערשטע שיטה האלט, מקיר של מזבח צפוני ועד כותל העזרה וכנגד כל המזבח כולו צפון, דברי רבי יוסי בר יהודה. זאגט רבי יוסי בר יהודה, זאלסטו וויסן, נעם די מזבח, נעם די צפון וואנט פון די מזבח, אקעגן די גאנצע לענגס פון די מזבח, אריבער צו די וואנט פון די עזרה, דאס מיינט צפון, און דארטן דארפסטו שעכטן דיין קרבן. רבי אלעזר ברבי שמעון מוסיף, רבי אלעזר ברבי שמעון איז מוסיף אויף די שיטה, און ער זאגט, אף בין האולם ולמזבח, אביסל העכער ארויף, אביסל מער צו מערב, בין האולם ולמזבח, דאס הייסט אויכעט צפון, דארטן קענסטו אויכעט שעכטן א קרבן. ס'איז נישט ממש ביי די ירכי המזבח, אבער פארט, מ'זעט די מזבח, ס'איז לעבן די מזבח, דארט מעגסטו אויך שעכטן א קרבן. רבי מוסיף, רבי לייגט צו, און די גמרא פארשטייט יעצט צו די ערשטע שיטה צו רבי יוסי בר יהודה, אז נישט נאר ממש אקעגן די מזבח, דארט מעג איך שעכטן א קרבן, נאר אף מקום דריסת רגלי כהנים, ואף מקום דריסת רגלי ישראל. אראפ, צום טיר, צו מזרח, די חלק ווי די כהנים שטייען, די חלק ווי די אידן שטייען, וואס מען זעט נישט אויף די בילד, דאס איז אויך פלעצער וואס מען מעג גיין שעכטן דעם קרבן, עס איז צפון, מען זעט די מזבח, דאס איז okay, דארטן קענסטו אויך גיין שעכטן דיין קרבן. לייגט די ברייתא צו, דאס איז כולי עלמא מודה אבער, אבל מן החליפות ולפנים, חליפות זענען געווען די קליינע צימערלעך אין די אולם, אזעלכע לעכער אין די וואנט וואס מען האט אריינגעלייגט די מעסערס דארטן, זאגט אבל מן החליפות ולפנים, פון הינטער דעם בנין, דארטן זעכער הכל מודים שפסול, דארטן האלט יעדער איינער אז דארטן טאר מען זעכער נישט שעכטן, דארטן זעה איך נישט די מזבח, ס'איז טאקע אויפן צפון זייט, אבער דארטן זעה איך זעכער נישט די מזבח, איז דארטן האלט יעדער איינער מען קען נישט גיין שעכטן א קרבן. איז לאמיר דא צוזאמנעמען די ברייתא. איז בעצם האבן מיר דא געהאט דריי שיטות. די ערשטע שיטה איז רבי יוסי בר יהודה, וואס ער זאגט ממש נאר די מיטלערע חלק אקעגן די מזבח. די צווייטע שיטה איז געווען רבי אלעזר ברבי שמעון, וואס ער לייגט צו און ער זאגט ארויף מעגסטו אויכעט. שפעטער האט מען געהאט די דריטע שיטה רבי, וואס ער לייגט אויכעט צו צו רבי יוסי בר יהודה, און ער זאגט אויף אראפ מעגסטו אויכעט. און אויף דעם זאגט די גמרא, אויב אזוי, אז איך זאג דיר זאלסטו וויסן, בין האולם ולמזבח מעגסטו אויכעט גיין שעכטן א קרבן, אויב אזוי לימא רב אלעזר ברב שמעון היא, ולא רבי, מוז מען דאך זאגן, דאס איז רב אלעזר ברב שמעון, וואס ער האלט אז נישט נאר די חלק אקעגן די מזבח, נאר ארויף מעגסטו אויכעט. אויב אזוי ווער איז אונזערע שיטה, ווען אונזערע משנה זאגט מיר בין אולם ולמזבח אז דאס איז okay? מוז דאך זיין רבי אלעזר ברבי שמעון ולא רבי, ווייל רבי איז נישט מסכים די אויבערשטע חלק. מוז זיין אז אונזערע ברייתא, דאס איז אלעס, אז ס'איז אונזערע משנה וואס אונזערע משנה זאגט מ'האט גע'שחט'ן בין אולם ולמזבח, מוז זיין דאס איז רבי אלעזר ברבי שמעון. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, דו מאכסט א טעות, אפילו תימא רבי, אין אמת'ן אריין זאלסטו וויסן, קען עס זיין רבי אויכעט, פארוואס? ווייל ורבי אדרבי יוסי בר יהודה מוסיף, אדרבי אלעזר ברבי שמעון לא מוסיף. זאג, דו האסט פאלש פארשטאנען רבי. דו האלטסט אז רבי לייגט צו. ווען רבי לייגט צו זאגט ער אזוי, די מיטלערע חלק, אזוי ווי רבי יוסי בר יהודה האט געהאלטן, דאס בין איך מסכים, נאר איך בין מוסיף, אויף אראפ מעגסטו אויכעט. עזרת ישראל, עזרת כהנים, די חלק מעגסטו אויך גיין שעכטן דעם קרבן. זאגט ער דו מאכסט דא א טעות, ווען ער איז מוסיף איז ער נישט נאר מוסיף אויף רבי יוסי בר יהודה, ער איז אויך מוסיף אויף רבי אלעזר ברבי שמעון, דאס הייסט ער איז מוסיף נישט נאר די מיטלערע חלק, נישט נאר די אויבערשטע חלק, נאר אראפ מעגסטו אויכעט, דאס הייסט בעצם די גאנצע עזרה, ווילאנג דו שטייסט אויפן צפון זייט, מעגסטו לפי רבי גיין שעכטן דיין קרבן. און אויב אזוי, ווען ביי אונז שטייט אז מ'האט גע'שחט'ן די בהמה בין האולם ולמזבח, אזוי ווי עס קען זיין רב אלעזר ברב שמעון, קען עס פונקט אזוי זיין רבי אויכעט. און פאר דעם פרעג איך דיר, וואס קומסטו מיר זאגן, דאס איז רב אלעזר ברב שמעון? נישט אמת, ס'איז רבי אויכעט. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, זאלסטו וויסן, אנן הכי קאמרינן, איך האב אזוי פארשטאנען. און איך האב טאקע פארשטאנען אז רבי לייגט צו, און ער האלט די גאנצע עזרה אלעס קענסטו גיין מאכן דעם קרבן דארטן. נאר מיין קלער איז געווען אי רבי היא נוקמה בכולה עזרה. לפי רבי, פארוואס דארף איך אוועקשטעלן די בהמה בין האולם ולמזבח? שטעל עס אוועק ווי דו ווילסט נאר, די גאנצע עזרה אלעס איז okay, איז נעם דיין בהמה, שטעל אים אוועק ווי דו ווילסט נאר, פארוואס דארף איך אים לייגן בין האולם ולמזבח? אלא מאי, לכאורה רבי קען עס נישט זיין, אלא מאי רבי אלעזר ברבי שמעון היא. פארוואס ווייל רבי יוסי בר יהודה קען עס דאך נישט זיין, ווען די משנה זאגט מען האט יא אוועקגעשטעלט בין האולם ולמזבח, קען עס דאך זיכער נישט זיין רבי יוסי בר יהודה וואס ער געהאלטן נאר די מיטלערע חלק, אלא מאי, זאג איך דיר, ווער בלייבט מיר איבער רבי אלעזר ברבי שמעון, ווייל לפי רבי קענסטו עס מאכן ווי דו ווילסט. און אויף דעם פרעגט ער, איך פארשטיי נישט וואס דו זאגסט מיר דא. דו זאגסט מיר לפי רבי וואלט מען געדארפט גיין שעכטן די גאנצע עזרה. איך וועל דיר פרעגן די זעלבע זאך, ונוקמה בין מזבח ולכותל. נו, וואס איז עפעס בעסער לפי רבי אלעזר ברבי שמעון? פארוואס שטעלסטו עס אוועק בין האולם ולמזבח? איך האב די גאנצע דארטן, איך האב מער פלאץ ווי נאר דארטן, לייג עס צווישן די מזבח מיט די נארמאלע וואנט, ס'הייסט נארמאל די פלאץ וואס מ'גייט שעכטן א נארמאלע קדשי קדשים קרבן. פארוואס לפי רבי אלעזר ברבי שמעון האסטו פארשטאנען אז מ'גייט אז די שחיטה גייט זיין דארטן, מ'שטעלט אוועק די פרה בין אולם ולמזבח? וואס איז עפעס בעסער וואס לפי אים פארשטייסטו עס יא, אבער לפי רבי קומסטו טענה'ן, אה איך קען עס לייגן אין די גאנצע עזרה. יא שכוח, לפי רבי אלעזר ברבי שמעון קען איך עס אויך לייגן אין די גאנצע עזרה, טאקע נישט גאנצע גאנצע, אבער כאטשיג ונוקמה בין מזבח ולכותל. אלא מאי אית לך למימר, נאר וואס וועסטו וועלן פארענטפערן? ניין, דו ווייסט פארוואס לפי רבי אלעזר ברבי שמעון האב איך עס געלייגט בין האולם ולמזבח, משום חולשא דכהן גדול, וועסטו מיר קומען זאגן, ניין ניין ניין, ס'איז רבי אלעזר ברבי שמעון, און דו ווייסט פארוואס מ'האט עס געשטעלט אזוי הויך אויבן, פארוואס מ'האט עס געשטעלט בין האולם ולמזבח, עסטו מיר מסביר זיין, ווייל איך וויל עס לייגן וואס נאנטער צום כהן גדול, שפעטער ווען ער גייט מאכן די עבודה, דאס הייסט, שפעטער וועט עס אים זיין מער פראקטיש אז די בהמה שטייט בין האולם ולמזבח, פארדעם האב איך עס אוועקגעשטעלט דארטן, אבער לעולם טאקע וואלט מען עס געקענט לייגן איבעראל. און אויב אזוי טענה איך צוריק צו דיך אויכעט אבער לרבי נמי משום חולשא דכהן גדול. וועל איך זיי זאגן אבער לפי רבי פונקט אזוי קען איך עס אויך אוועק שטעלן דארטן. איי עסט מיר פרעגן פארוואס נישט די גאנצע עזרה? וועל איך דיר ענטפערן די זעלבע תירוץ וואס דו האסט מיר געגעבן משום חולשא דכהן גדול. און פאר דעם זאגט די גמרא וואס דו האסט מיר דא געזאגט אז אונזערע משנה גייט לפי רבי אלעזר ברבי שמעון, זאלסטו וויסן דו מאכסט דא א טעות, ס'איז נישט רבי אלעזר ברבי שמעון, ס'קען זיין רבי אלעזר ברבי שמעון, אבער ס'קען זיין רבי אויכעט. רבי יוסי בר יהודה, דאס קען עס זיכער נישט זיין, ווייל ער זאגט נאר אקעגן די מזבח. אבער צו זאגן צו ס'איז רבי אדער רבי אלעזר ברבי שמעון, זאגט ער די זעלבע וועג וואס דו זאגסט און דו פארשטייסט ס'איז רבי אלעזר ברבי שמעון, פארוואס משום חולשא דכהן גדול, די זעלבע זאך וועל איך דיר ענטפערן אז רבי אויכעט, ער קען טאקע מקריב זיין די גאנצע צפון זייט, נאר משום חולשא דכהן גדול האב איך עס געלייגט בין האולם ולמזבח. פאר דעם אונזערע משנה איז סיי לפי רבי אלעזר ברבי שמעון, און די משנה גייט אויך סיי לפי רבי. איז געשטאנען די משנה ראשו לדרום ופניו למערב. פרעגט די גמרא היכי משכחת לה, וויאזוי גייסטו דאס מאכן? אויב די body פון די בהמה שטייט towards דרום, איז די קאפ דאך אויך towards דרום. און ווי קען איך האבן דעם קאפ זאל זיין towards מערב ווען איך שטעל אוועק דעם body towards דרום? אמר רב, זאגט רב, בעוקם את ראשו, איך דריי אויס דעם קאפ, דאס הייסט די בהמה שטייט טאקע towards דרום, נאר איך דריי אויס דעם קאפ, און די קאפ איז towards מערב. פרעגט די גמרא ונוקמה להדיה, וואס דארפסטו מאכן אזא גאנצע שפיל, שטעל אוועק די בהמה לכתחילה towards מערב. אמר אביי, זאגט אביי, ניין, גזירה שמא ירביץ גללים, איך האב מורא די בהמה וועט זיך וועלן ארויסלאזן, ער וועט זיך אויפהייבן מיט שוואנץ, און אז זי וועט שטיין צווישן די אולם ולמזבח, facing towards דעם אולם, אריין צום היכל, אריין צום קדשי קדשים, קומט דאך אויס די הינטערע חלק פון די בהמה איז צום מזבח, זי וועט אויפהייבן שוואנץ, זי וועט זיך ארויסלאזן, עס וועט נישט זיין קיין כבוד פארן מזבח. פאר דעם שטעל איך אוועק די בהמה towards דרום, sideways, דעם קאפ דריי איך אויס towards מערב, און אפילו זי זאל זיך ארויסלאזן, עט נישט זיין קיין גנאי פארן מזבח. זאגט די גמרא ווייטער תנו רבנן, כיצד סומך, ווי אזוי מאכט מען סמיכה? זאגט די גמרא הזבח עומד בצפון ופניו למערב, מען רעדט דא נישט דווקא פון א פון כהן גדול, מען רעדט דא סתם א נארמאלע איך דארף מאכן סמיכה, איך ברענג א קרבן וואס איז קדשי קדשים, א פריוואטע קרבן מוז איך מאכן סמיכה, ווי אזוי טו איך דאס? זאגט מיר די גמרא הזבח עומד בצפון, מען שטעלט אוועק די זבח אין די צפון זייט, אזוי האט מען שוין פריער געשמועסט, ופניו למערב, און די facing מערב. והסומך עומד במזרח, דער וואס מאכט די סמיכה, ער שטייט מיטן רוקן צו מזרח, דאס הייסט צו די entrance פון די עזרה, ופניו למערב, און זיין קאפ איז towards מערב, towards דעם היכל, towards דעם קדשי קדשים, ומניח שתי ידיו בין שתי קרני של זבח, און ער לייגט זיינע צוויי הענט צווישן די צוויי הערנער פון די זבח, און ער קוועטשט אראפ וואס מער וואס ער קען בכל כוחו, ובלבד שלא יהא דבר חוצץ בינו לבין הזבח. דו מוזט אבער אכטונג געבן אז ס'איז גארנישט דא עפעס א חציצה צווישן אים מיטן זבח, דאס הייסט, זיינע הענט אליינס דאס דארף ער ארויפלייגן אויפן זבח. ומתודה, און ער בעט זיך איבער. און ער זאגט אזוי, על חטאת, עוון חטאת, אויף א חטאת, פארוואס דו האסט יעצט געברענגט א חטאת, פאר דעם דארפסטו דיך איבערבעטן, פאר דעם דארפסטו מתוודה זיין, ועל אשם, עוון אשם, אז ס'קומט צו א אשם. איז פאר די אשם, פארוואס ברענגסטו דעם אשם? האסט דאך א סיבה, האסטו עפעס געטון, פאר דעם דארפסטו דיך איבערבעטן. לייגט די גמרא צו, ועל עולה, עוון לקט שכחה ופאה, דברי רבי יוסי הגלילי. רבי יוסי הגלילי קומט דא און זאגט אונז עפעס א נייע זאך. ווען דו גייסט ברענגען א עולה, אינקלודינג אין דעם קענסטו אויכעט ברענגען פאר לקט שכחה ופאה. לאמיר דא פארשטיין אביסל בעסער וואס טוט זיך. און לאמיר דאס מקדים זיין מיט א קורצע הקדמה. ווען די תורה זאגט אונז עפעס א ציווי, איז דא דריי סארטן וועגן ווי די תורה זאגט אונז דאס, און דאס איז די בעיקר דריי סארטן וואס מען גייט יעצט פארנעמען, ס'איז דא נאך אפאר אנדערע, אבער דאס איז נישט די שמועס יעצט. ס'איז דא אן עשה, די תורה זאגט מיר, טו א געוויסע זאך, ליין קרישמע, לייג א מזוזה, שאקל לולב, די תורה זאגט מיר דארפסט טון א געוויסע זאך. איז וואס געשעט ווען האסט עס נישט געטון? בשוגג, במזיד, און די תורה זאגט מיר נישט וואס דיין עונש איז. ס'איז נישט דא קיין עונש. כ'בעט דיך נישט צו ברענגען א חטאת, כ'גיי דיך נישט געבן קיין מלקות, ס'נישט דא קיין מיתה, ס'נישט דא קיין כרת. די תורה זאגט מיר נישט וואס דיין עונש איז. אוודאי, יש דין ויש דיין. אז דו טוסט נישט א זאך, די תורה הייסט דו זאלסט טון, דו טוסט נישט, אוודאי צאלן וועסטו דערפאר. אבער די תורה זאל דיר זאגן ווי אזוי, וואס דו דארפסט טון, א חטאת, א מלקות, כרת, מיתת בית דין, דאס איז נישט דא. שפעטער איז דא די נעקסטע מדריגה וואס הייסט א לאו, א לאו צו א לא תעשה, די תורה זאגט מיר א געוויסע זאך, דאס טארסטו נישט גיין טון, ווי למשל, טארסט נישט איינפלאנצן כלאים, טארסט נישט טראגן שעטנז, בל תקיף, די תורה זאגט מיר א געוויסע זאך דאס טארסטו נישט טון, און זאגט מיר די תורה זייער קלאר, זאלסטו וויסן רבי איד, אז דו גייסט עס יא טון במזיד, באקומסטו מלקות דערויף. די תורה זאגט מיר ביסט עובר אויף א לאו, במזיד, מלקות, דאס איז דיין פאנישמענט, דאס איז דיין עונש. שפעטער איז דא נאך א מדריגה, ווי למשל יום כיפור, וואס די תורה זאגט מיר במזיד, זאלסטו וויסן באקומסטו כרת, בשוגג, עסטו ברענגען א קרבן חטאת. דאס הייסט די תורה זאגט מיר זייער קלאר וואס דו האסט צו טון סיי בשוגג און סיי במזיד. שפעטער איז דא נאך א מדריגה, ווי למשל שבת, וואס די תורה זאגט מיר בשוגג עסטו ברענגען א חטאת, במזיד מיט עדים מיט התראה זאלסטו וויסן דא אפילו מיתת בית דין. דאס הייסט די תורה זאגט מיר זייער קלאר אויף דעם לאו וואס געשעט, צו ס'איז מלקות, צו ס'איז כרת, צו ס'איז מיתת בית דין, די תורה זאגט מיר זייער קלאר וואס גייט געשען. שפעטער איז דא א דריטע מדריגה, וואס דאס איז לאו הניתק לעשה. די תורה זאגט מיר א לאו, טו א געוויסע זאך, דאס טארסטו נישט טון, גנב'נען, דו טארסט נישט גנב'נען. אבער אז דו האסט יא געגנב'עט, והשיב את הגזילה, גיי עס פאררעכטן. דאס הייסט, ס'איז א לאו, אבער ס'איז געבינדן צו אן עשה. ווארט, איך געב דיך נישט קיין עונש. איך רעד נישט פון א חטאת, איך רעד נישט פון קיין מלקות, איך רעד נישט פון קיין כרת, איך רעד נישט פון קיין מיתת בית דין, גארנישט. קיין פאנישמענט זאג איך דיר נישט. וואס איך זאג דיר יא, והשיב את הגזילה, וואס דו האסט געטון פאלש, גיי עס פאררעכטן, און איך זאג דיר ווי אזוי דו זאלסט עס גיין פאררעכטן, און מיט דעם האסטו מתקן געווען דיין לאו. דאס הייסט, ס'איז דא אן עשה, ס'איז דא א לאו הניתק לעשה, וואס די תורה זאגט מיר נישט וואס דיין פאנישמענט איז. פארן לאו, פארן לא תעשה, זאגט מיר די תורה זייער קלאר, מלקות, כרת, מיתת בית דין, איך זאג דיר פונקטליך, חטאת, דאס האסטו צו טון. ביי עשה, מיט א לאו הניתק לעשה, דארטן זאגט מיר נישט די תורה וואס איך דארף טון. יעצט וואס איז די עצה? אוודאי א מענטש דארף מאכן תשובה, אבער זאלסטו וויסן, ס'איז דא א קרבן וואס דו קענסט ברענגען, דאס איז דעם קרבן עולה. דו קענסט ברענגען א קרבן עולה, מיט דעם דו ברענגסט א נדבה צום באשעפער, ברענגסט א גאנצע בהמה, אלעס גייט אויפן מזבח, דאס איז דיין נדבה, מיט דעם דאס איז דיין תשובה. דאס הייסט, איך האב א קרבן עולה, וואס דאס קומט מיר מכפר זיין אויף עבירות וואס בעצם די תורה זאגט מיר נישט וואס דיין עונש איז. מוזט עס מאכן? ניין, דו מוזט עס נישט מאכן. אבער דו ווילסט עס טון, דאס איז דיין עצה. נעם א עולה, א עולה איז דעזיגנעיטעד פאר עבירות וואס איז נישט דא, די תורה זאגט מיר וואס דיין עונש איז. די תורה זאגט מיר נישט חטאת, מלקות, כרת, מיתת בית דין, די תורה זאגט מיר גארנישט. אויף דעם געב איך דיר אן אפשען, אז דו ווילסט, קענסטו ברענגען א קרבן עולה דערפאר. דאס הייסט די עולה קומט אייביג פאר זאכן וואס האבן נישט קיין עונש דעזיגנעיטעד צו דעם, די תורה זאגט מיר נישט וואס צו טון. איז פאר דעם יעצט דארף מען פארשטיין. קומט דא רבי יוסי הגלילי און ער זאגט, חוץ דעם עשה, חוץ דעם לאו הניתק לעשה, וואס אויף דעם אוודאי קענסטו ברענגען א עולה, לייגט ער צו נאך איין זאך וואס אויף דעם קענסטו אויך ברענגען דעם עולה. אויף וואס? זאלסטו וויסן, עוון לקט שכחה ופאה, אויף דעם קענסטו אויך גיין ברענגען א קרבן עולה. און לכאורה דאס דארף מען גלייך פארשטיין, וואס טוט זיך דא? ס'איז דאך בעצם א לאו, די תורה זאגט אונז ובקצרכם את קציר ארצכם לא תכלה פאת שדך לקצור, ולקט קצירך לא תלקט. די תורה זאגט דא ושכחת עומר בשדה לא תשוב לקחתו, איז דאס בעצם א נארמאלע לאו. און אויב אזוי דארף איך דא פארשטיין, רבי יוסי הגלילי דו זאגסט מיר דאס איז אויך א חלק דערפון, אויף דעם קענסטו אויך ברענגען א עולה? איין מינוט, כ'האב געמיינט נאר אויף עשה מיט א לאו הניתק לעשה קענסטו ברענגען א עולה. א לאו נארמאל איז דא עפעס א געוויסע פאנישמענט דערויף. אויב אזוי קיין עולה קען איך נישט ברענגען. ווי קומט רבי יוסי הגלילי מיר צו זאגן, זאלסטו וויסן, לקט שכחה ופאה, אה פאר דעם קענסטו אויך ברענגען א עולה. ווייטער זאגט די גמרא רבי יוסי רבי עקיבא אומר רבי עקיבא זאגט אין עולה באה אלא על עשה ועל לא תעשה שניתק לעשה רבי עקיבא זאגט אזוי האט מען געשמועסט ביז אהער רבי עקיבא זאגט ניין דאס איז א נארמאלע לאו איך ווייס נישט וואס דו ווילסט פון מיר לקט שכחה ופאה איז א נארמאלע לאו נאר וואס ווען קען איך יא ברענגען א עולה אזוי ווי דו האסט פריער געזאגט אן עשה א לאו הניתק לעשה אויף דעם קענסטו ברענגען א עולה אבער לקט שכחה ופאה, זאגט רבי עקיבא, אויף דעם קענסטו נישט גיין ברענגען א עולה, דאס האט גארנישט מיט דעם, ס'איז א נארמאלע לאו. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, במאי קמיפלגי, וואס איז דא די מחלוקת צווישן רבי יוסי הגלילי מיט רבי עקיבא? רבי יוסי הגלילי לייגט צו לקט שכחה ופאה, רבי עקיבא זאגט ניין, דאס קענסטו נישט צולייגן, און לכאורה רבי עקיבא פארשטיי איך זייער גוט, וויל די גמרא יעצט פארשטיין, במאי קמיפלגי, וואס איז דא די מחלוקת צווישן רבי יוסי הגלילי מיט רבי עקיבא? אמר רבי ירמי', זאגט רבי ירמי', כ'על ענטפערן, בלאו דנבילה קמיפלגי, זייער מחלוקת איז א אינטערעסאנטע מחלוקת, און בעצם זייער מחלוקת הייבט זיך אן ביי נבילה, דאס הייסט אזוי, די תורה זאגט אונז ביי נבילה, לא תאכלו כל נבילה, זאלסט וויסן דו טארסט נישט עסן קיין נבילה, לגר אשר בשעריך תתננה ואכלה, וואס דו דארפסט יא טון דערמיט איז, געב עס פאר'ן גר אשר בשעריך, ער זאל עס עסן. לכאורה דארף מען דא פארשטיין דעם לאו דא וואס די תורה זאגט מיר, טארסט נישט עסן, לא תאכלו כל נבילה. זאגט מיר די תורה אבער יא, לגר אשר בשעריך, תתננה ואכלה. לכאורה, פון אויבן אויף פונעם ערשטן בליק, זעט עס אויס ווי א לאו הניתק לעשה. איך זאג דיר וואס נישט צו טון, און איך זאג דיר וואס יא צו טון. נאר א נארמאלע לאו הניתק לעשה, ווי למשל גניבה, מיינט דאס גע'גנב'עט, איך האב עס, זאגט מיר די תורה געב עס צוריק. דא איז דאך אנדערשט, ווען איך האב געמאכט, איך האב עובר געווען, איך האב יא געגעסן די נבילה, קען איך יעצט גיין און זאגן לגר שבשעריך תתננה ואכלה, איך גיי עס יעצט געבן צום גר, דא גר דא האסט עס? אוודאי נישט, איך האב עס דאך אויפגעגעסן. בשלמא ביי גניבה, איך האב עס נאך, קען איך טון והשיב את הגזילה, איך קען עס צוריק געבן. אבער דא, די תורה זאגט מיר עס נישט, און אז איך האב יא געגעסן קען איך נישט יעצט גיין לגר שבשעריך תתננה ואכלה. נאר וואס, דעם פסוק דארף מען אנדערש פארשטיין, דאס איז נישט קיין לאו הניתק לעשה. דאס איז א לאו, די תורה זאגט מיר לא תאכלו כל נבילה. וואס איך וויל דו זאלסט יא טון פאר דו האסט געגעסן, איז לגר שבשעריך תתננה ואכלה. דאס איז בעצם די וואס איך וויל דו זאלסט טון דערמיט. עסן? ניין ניין ניין, לא תאכלו כל נבילה. און אז דו האסט געגעסן, טו לעיט, האסט שוין געגעסן. אבער, וואס איך וויל דו זאלסט יא טון דערמיט זאגט מיר די תורה זייער קלאר לגר שבשעריך תתננה ואכלה. איך וויל זאלסט עס גיין געבן צום גר. דאס הייסט, קיין נארמאלע לאו איז דאס נישט, ווייל א נארמאלע לאו וואלט געווען לא תאכלו כל נבילה און ווייטער געגאנגען. א לאו הניתק לעשה איז דאס אויך נישט, ווייל איך קען למעשה נישט מקיים זיין דעם לאו הניתק לעשה. איז די שאלה איז יעצט ווי קוק איך אן אזא סארט זאך? ווען די תורה זאגט מיר טו נישט, טו יא, אבער איך קען נישט מקיים זיין איינס מיטן צווייטן צוזאמען, איז דאס יעצט א לאו? איז דאס א לאו הניתק לעשה? איז דאס עפעס א דריטע זאך? ווי קוק איך דאס אן? און דאס איז בעצם די זעלבע מחלוקת וואס אונז האבן ביי אונז. איז לאמיר יעצט מסביר זיין די נבילה, און שפעטער מיר עס צוריק נעמען צו אונז. זאגט אזוי, ביי נבילה רבי עקיבא סבר לאו מעליא הוא. רבי עקיבא זאגט, ביסט גערעכט טאקע די תורה זאגט מיר לגר שבשעריך תתננה ואכלה, אבער זאלסט וויסן דאס איז א נארמאלע לאו, די תורה זאגט מיר נאר, עס נישט, וואס איך וויל זאלסט יא טון דערמיט איז, געב עס פאר'ן גר. איך קוק דאס אן ווי א נארמאלע לאו, דאס איז זיכער נישט קיין לאו הניתק לעשה, ווייל דעם עשה קען איך נישט אויספירן נאכדעם וואס איך האב עס שוין געטון, נאר דאס איז א נארמאלע לאו. יא, די תורה שרייבט עס אינטערעסאנטע וועג, אבער דאס שטערט מיר נישט. די תורה וויל דיר זאגן עס נישט, וואס איך וויל זאלסט יא טון געב עס פאר'ן גר. איך קוק עס אן ווי א נארמאלע לאו. און אויב עס איז א נארמאלע לאו, באקומסטו מלקות דערויף, און אוודאי קיין עולה עסט נישט קענען ברענגען, ס'איז דא א געוויסע עונש, ס'איז דא א געוויסע פאנישמענט, זאלסט גיין באקומען מלקות, האסט עס געטון בדווקא, האסט געגעסן במזיד, פיין עסטו באקומען מלקות. רבי יוסי הגלילי סבר רבי יוסי הגלילי האלט ניין, לאו לאו מעליא הוא, דאס איז נישט קיין נארמאלע לאו. די תורה זאל באשרייבן לא תאכלו כל נבילה, און וואס איך זאל יא טון, דאס איז נישט קיין נארמאלע לאו. אז ס'נישט קיין נארמאלע לאו, קען איך דיר נישט געבן קיין מלקות. קיין פאנישמענט איז נישט אסאסיעטעד מיט דעם פסוק. וואס וואלט געווען א נארמאלע לאו? זאגט רבי יוסי הגלילי, א נארמאלע לאו וואלט אויסגעזען אזוי, לא תחסום שור בדישו, איין ליין, דאס זאלסטו נישט טון. גארנישט מער ווי דאס. איך לייג נישט צו אויב וואס ווי, גארנישט. לא תחסום שור בדישו. דאס איז א classic לאו. דער שטייט גלייך נאך מלקות, אזוי דארף א לאו אויסזען. זאגט רבי יוסי הגלילי, אז די תורה לייגט מיר צו די עקסטערע ווערטער, און די תורה זאגט מיר לגר שבשעריך, זאגט מיר די תורה עצות, מיינט דאס, דאס איז מער נישט קיין נארמאלע לאו. אז ס'איז מער נישט קיין נארמאלע לאו, זאגט רבי יוסי הגלילי, אויב אזוי קיין מלקות קען איך דיר נישט געבן. א נארמאלע לאו באקומט מלקות, אזא אינטערעסאנטע לאו, דאס באקומט נישט מלקות. יעצט וואס האט עס מיט אונז? לאמיר עס צוריק נעמען צו אונז. ביי אונז אין פסוק שטייט אויך אזא אינטערעסאנטע זאך. ביי אונז שטייט ביי לקט שכחה פאה שטייט, לא תכלה, לא תלקט, אבער די תורה געבט מיר עצות, לעני ולגר תעזוב אותם. ווייטער, לא תשוב ולקחתו, לגר ליתום ולאלמנה תהיה. דאס הייסט די תורה געבט מיר דא עצות. זאגט רבי יוסי הגלילי, די מינוט ווען די תורה קומט מיר געבן עצות, מיינט דאס, דאס איז מער נישט קיין נארמאלע לאו. דאס איז נישט קיין נארמאלע לאו וואס דו באקומסט מלקות דערויף, ווייל זעהסט דאך די תורה שרייבט מיר וואס איך האב יא צו טון. ביסט גערעכט איך קען נישט מקיים זיין דעם לעני ולגר תעזוב אותם די מינוט וואס איך האב עס גענומען, so דאס איז נישט קיין לאו הניתק לעשה, ווייל איינמאל איך האב עס גענומען קען איך עס מער נישט לעני ולגר תעזוב אותם, אבער קיין נארמאלע לאו וואס דו באקומסט מלקות דערויף איז דאס אויכעט נישט. און אויב אזוי זאגט רבי יוסי הגלילי אז דאס איז נישט קיין נארמאלע לאו וואס דו באקומסט מלקות דערויף, אויב אזוי ביסטו א candidate פאר קרבן עולה, קרבן עולה קומט דאך אייביג פאר זאך וואס איך האב נישט קיין קלארע punishment אויף דעם, פאר דעם האב איך נישט קיין קלארע punishment, אויב אזוי איז עס א candidate פאר קרבן עולה. מה שאין כן רבי עקיבא זאגט, די פאקט אז די תורה געבט מיך עצות, דאס שטערט מיך נישט, דאס מאכט עס נישט אויס נארמאלע לאו, ס'איז א נארמאלע לאו, ס'בלייבט א נארמאלע לאו, ס'דא מלקות אויף דעם, אויב אזוי וועסטו גיין ברענגען א קרבן עולה פאר דעם? ניין, ס'איז דא א punishment, די תורה זאגט מיר וואס איך האב צו טון דערמיט. פאר דעם זאגט רבי עקיבא, I'm sorry, א candidate פאר קרבן עולה דאס ביסטו נישט. און דאס איז טאקע די מחלוקת פריער. דאס הייסט, רבי יוסי הגלילי זאגט, לייג צו ועל עולה עוון לקט שכחה ופאה, ווייל לקט שכחה ופאה קומט די תורה מיר מיט עצות, דאס הייסט, קיין לאו הניתק לעשה איז דאס נישט, קיין נארמאלע לאו איז דאס אויך נישט, און דאס איז א אינטערעסאנטע זאך וואס האט נישט קיין punishment, האט עס נישט קיין punishment, אויב אזוי, דו קענסט גיין ברענגען א עולה. מה שאין כן רבי עקיבא אומר, ניין, אין עולה באה אלא על עשה ועל לא תעשה שניתק לעשה. דאס זענען די איינציגסטע זאכן וואס האבן נישט קיין שטראף. דאס האט א שטראף. עס האט א שטראף. ס'איז א נארמאלע לאו. אויב אזוי אוודאי קען איך דאס נישט גיין ברענגען א קרבן עולה דערפאר. אביי אמר, אביי קומט מיט נאך א תירוץ, און ער זאגט, דכולי עלמא לאו דנבילה לאו מעליא הוא. ער זאגט ניין. ווען איך קוק אריין דא ביי נבילה, יעדער איינער, יעדער איינער איז מסכים, זאלסטו וויסן, דאס איז א נארמאלע לאו. יעדער איינער איז מסכים צו דעם, אפילו רבי יוסי הגלילי. לאו מעליא הוי. פארוואס? ווייל די תורה וויל דיר פשוט זאגן, לא תאכלו כל נבילה, און וואס דו האסט יא צו טון דערמיט, עס נישט, וואס איך וויל זאלסט יא טון, געב עס פאר'ן גר, די סדר דאס שטערט מיר נישט. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ביי נבילה וואלט יעדער איינער געהאלטן, דאס איז א נארמאלע לאו, דו באקומסט מלקות, דאס איז זיכער נישט קיין candidate פאר עולה, דארטן בכלל נישט דא קיין שאלה נישט, יעדער איינער איז מסכים צו דעם. נאר והכא, ביי אונז, ווען אונז האבן א שאלה דא ביי אונז לגבי לקט שכחה ופאה, זאלסטו וויסן אזוי, והכא בתעזוב קמיפלגי. זאגט אביי, די מחלוקת צווישן רבי עקיבא מיט רבי יוסי הגלילי, קען איך include ן לקט שכחה ופאה, זאל זיין א חלק, יא א candidate פאר עולה צו נישט א candidate פאר קרבן עולה, עס ווענדט זיך והכא בתעזוב קמיפלגי. ווען די תורה זאגט אונז, לעני ולגר תעזוב אותם. וואס וויל די תורה מיר דא זאגן, קמיפלגי? דרבי עקיבא סבר, תעזוב מעיקרא משמע. רבי עקיבא זאגט, דער תעזוב מיינט פשוט, איך וויל לכתחילה זאלסט עס לאזן פארן עני. און אז דו האסט עס נישט געלאזט פארן עני, זאלסטו וויסן ביסטו עובר אויף א לאו. אז דו ביסט עובר אויף א לאו, אויב אזוי באקומסטו מלקות. דאס הייסט די תעזוב איז טאקע פשוט ווי אזוי איך זאל אנהייבן, בעצם לעני ולגר תעזוב אותם, און אז דו האסט עס נישט געטון, ביסטו עובר לא תכלה, ביסטו עובר ולא תלקט, ביסטו עובר ולא תשוב ולקחתו. פארוואס ווייל די תורה זאגט מיר וואס איך האב צו טון, אז דו האסט עס נישט געטון, ביסטו עובר אויף א לאו, באקומסטו מלקות, איז אוודאי קיין עולה קען איך נישט ברענגען דערויף. מה שאין כן ורבי יוסי הגלילי סבר, רבי יוסי הגלילי זאגט, השתא משמע, דאס איז א לאו הניתק לעשה, די תורה זאגט מיר לא תכלה, די תורה זאגט מיר לא תלקט, פארוואס? ווייל לעני ולגר לא תעזוב אותם, אויב האסט עס יא געטון, זאגט מיר די תורה פאררעכט עס, האסט יא מכלה געווען, האסט יא מלקט געווען, האסט יא ביסט יא געגאנגען לא תשוב ולקחתו. כ'האב אן עצה פאר דיך, לעני ולגר תעזוב אותם, יעצט קענסטו עס נאך אלץ טון. אז איך קען עס יעצט נאך אלץ טון, איז דאס א געהעריגע לאו הניתק לעשה. אז ס'איז א נארמאלע לאו הניתק לעשה, איז דאך ווייטער אויף א לאו הניתק לעשה נישט דא קיין פאנישמענט אויף דעם, אויב אזוי קען איך ברענגען א קרבן עולה. דאס הייסט, זאגט אביי, די מחלוקת דא איז, איז לקט שכחה פאה א לאו הניתק לעשה, אדער ניין ס'איז נישט קיין לאו הניתק לעשה. רבי יוסי הגלילי געהאלטן, יא ס'איז א לאו הניתק לעשה, אז ס'איז א לאו הניתק לעשה ווערט ער א קענדידעט פאר א קרבן עולה, מה שאין כן רבי עקיבא זאגט ניין, די תורה וויל דיר נאר זאגן פארדעם ס'איז א נארמאלע לאו, א נארמאלע לאו באקומט מלקות, קען איך אים נישט אינקלודען אין די קרבן עולה. איז פארדעם לאמיר צוריק גיין, אונזערע משנה זאגט אונז, זאלסטו וויסן, על עולה עוון לקט שכחה פאה דברי רבי יוסי הגלילי. לקט שכחה פאה איז א נארמאלע לאו הניתק לעשה. תורה זאגט מיר לאז עס, אויב האסט עס נישט געלאזט קענסטו נאך אלץ צוריק לייגן, לעני ולגר תעזוב אותם. מה שאין כן רבי עקיבא געהאלטן ניין, דאס איז נישט קיין לאו הניתק לעשה, תורה זאגט מיר לכתחילה וואס דו דארפסט טון, זאלסט עס לאזן פארן עני, האסט עס נישט גענומען, האסט עס גענומען צו זיך האסט עס נישט געלאזט, אויב אזוי ביסטו עובר אויף א לאו, ביסטו עובר אויף א לאו באקומסטו מלקות, אז איך באקום מלקות קען איך נישט ברענגען קיין עולה דערפאר. פאר דעם זאגט ער די מחלוקת דא צווישן רבי יוסי הגלילי מיט רבי עקיבא, צו לקט שכחה פאה איז יא א קאנדידאט פאר עולה צו נישט, ווענדט זיך, קוק איך דאס אן ווי א לאו הניתק לעשה, אדער ניין איך קוק דאס נישט אן ווי א לאו הניתק לעשה.